Inuussutissarsiornermi naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq tamassa. Qujan. Taamatut aalajangerneq qanoq tiguisiuk? Soorunami suliaq pillugu taamatut ineriartortoqarnera pissanganarpoq. Aamma tupaallaatiginngilara Amerikkarmiut maalaartarfiata eqqartuussiviup taamatut aalajangersimassappat. Tassa taamatut aalajangerneq nunatsinnut qanoq periarfissaqartitsilissava? Isumaqarpunga uani eqqartuussiviup aalajangernermini suut tunngavilersuutigisimanerai nalilersoqqaartariaqarparput, taannalu suli pitinnagu inatsisitigut aningaasarsiornikkut politikkikkullu suliap qanoq ingerlateqqeriarnissaanut utaqqimaaqqaartariaqarparput aalajangerneq qanoq oqariartuuteqarnersoq. Kisianni ataatsimut isigalugu piffissami sivitsortumi oqallisigineqangaatsiareerpoq. Tamanna nuannersuuvoq. Soorunami aamma aallaqqaammulli naalakkersuisuniit ersarissumik oqariartuutigivarput Amerikkarmiunut Exelis Services A/S-ip suliassamik tunineqarnera taanna pissusissamisoortutut isiginngikkipput, tassami suliariumannittussarsiuussinermi piumasaqaatit nunatsinni paasinninnerput naapertorlugu imaasiallaannaq suliffinnut tunniunneqarsinnaannginnera taanna assortortuarnikuugatsigu, taamaattumik nuannerpoq uani eqqartuussivik tunngavilersuutai takoqqaarutsigit uppernarsisinnaagutsigu aamma nuannissaaq takullugu ilumut aamma taamaannersoq. Tassa suliariumannittussarsiuussinermi suliffeqarfiit avataaneersuunnginnissaat qanoq qulakkeerniassavisiuk? Tassa aallaqqaammulli taanna isumaqatiginninniarnerni qulakkeerniakkatta ilagivaat Pituffiup kiffartuunneqarnerani nunatta pinngitsoornani suliffeqarfinnik akileraarutinik aningaasatigullu Pituffiup ingerlanneqarnerani toqqaannartumik iluaquteqarnissaa taanna pinngitsoornani eqquutsinneqarsimassasoq aamma assortuinitsinni ilaatigut taanna tunngavilersuutitta ilagivaat oqaluttuarisaanermi ukiut 45 kingulliit kingumut qiviarutta ersarivissumik piumasaqaataajuarnikuuvoq suliffeqarfik kinaluunniit suliariumannittussarsiuussinermi nunatsinni pinngitsoornani imaluunniit Danmarkimi najugaqartuusariaqartoq, taamaasilluni akileraartarnissaa tassuuna qulakkeerneqarluni. Naatsukullammik tassa pisoq una ilinniarfigivarsi? Naamik, una suliaq tassunga killinngilaq, aamma naammassinissaa naatsorsuutigineqassanngilaq uani eqqartuussinermi aalajangerneq qanoq ingerlariaqqinnissamut nalilersueqqaarluta takujumaarparput qanoq piumasaqaatigut malersorsinnaassanerlugit. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq maannarsinnaagavit. Qujan.